moda. Like ko din to. Ang ganda na tong polo na to. Ang ganda ng color combination. It's blue and peach. Sobrang lambot ng tela, girl. Ganyan ang style niya. Okay? I think lahat ng size pwede dito, mga madam, ha? Hanggang large lang. Small, medium, large pwede. Ganda. Sobrang lambot. Good. Vero Moda. 100 pesos. Code is Vero Moda. 100 pesos. Small, medium, large. Annalyn, back code, yours na po. Next, mga madam, this one, it's a doll top in purple. Color purple. Ganyan yung detail ng gitna. Working buttons, mga mami. Pinatali po siya. Pwede itali ata to. Yeah, sa likod. Pero wag na. Mawawala yung ano niya, style. Okay, pero siyang doll top. Size large po. Code violet. Code violet. Size large. Ganda rin to. It's cute. Churrito, Jennings, yours na po. Next, mga mami kong XL. Size XL. This one is pastel purple. Pastel purple to size XL. Code pastel. Code is pastel. 100 pesos size XL po. Siyempre, maganda tela, mga madam. Size XL, code is pastel. Ma'am Wilma, yours na po. Very summer tong top na to. Small to large to, mga mami. Pwedeng pa off shoulder, pwedeng hindi. Okay, details niya, garter sa edge, very, very flowy. Okay, yung buttons nito hindi gumagana, ha. Small, medium, large. Code flower. Small, medium, large. Code is flower. Pwede siyang pa off shoulders. Flower. Ma'am Shirley, yours na po. Next, mga mami kong mayaman na nag-opisina, girl. Very Zara levels. It's a formal polo. Button down top. Ganda. Mayaman ka lang. Mga boss. Large XL. Code social. Large XL. Social. 100 pesos. Ganda nito. Para siyang bago. Para sa nag-office. Ma'am Jessie, yours na po. Next, mga mami. This one, it's a doll top. It's so cute. Ang ganda niya. Garter sa edge. Very flowy. Smacking, mga madam. Small met. Good doll top.
Small med, good doll top, 100 pesos. Cute nito. Bagay ito sa shorts, mga ate. It's a doll day, doll top. Small med. Ma'am Langie, yours na. Ganda to. It's a doll top. Isa pa, mga mami. This one is super puffy. Very flowy. Yung baba. Top detail is garterized. Sleeves is puff with garter. Ganda rin niya, mga mana. Okay, small, medium. Teka lang, hindi ko alam. Large. Semi-large para sigurado. Small, medium, semi-large. Code. Blue flower. Yan eh. 100 pesos. Blue flower. Ma'am SP, yours na po. Ganda nito, mga madam. Mga mami, ang ganda nito. It's a long back polo. Ganda ng details ng sleeves. Tapos meron kang cute dog doon. Ay, ate. Ganda niya. Small mid lang to, mga mami. Small mid lang. Mukha lang siyang malaki. Because of this style. Pero maganda to. Cutest dog. Very mayaman. Sociality ka lang. Dog, 100 pesos.